Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina astafa. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga luksami, mga pagaryami, kipag-adatan. Ay ini mababaloy kabugantano sa mga didilapat o di na makampatawasayan nagyang kaaya as-sabru was-syukr. Okay na sabab ko katawanakan adi pa ka ampal nagudi pa ka tiyokop so oras tano imanto na aya tiga kanon na api ayabu amyaw sa tanoron nagyang kaaya as-sabr na nayno kasi ko pumakatondo gagawi umiyog sukad ng tanwa Rabbul Alamin na idair tanorom man ang kaiya syukr. Ayato sabab kaya kailangan kano sa giyang kaiya mabubuloy at apikitano agiyang ko ta as-sabr was syukr na kagiyas sa mga ulama na naaya kabasairan na tiran man na iya kanal imanu nisfain. So kung so parate at tigong mga ulama na duwanan bagi so sabagi na sabr. So sabagi si iko parateya na nakasabar na so ikadun bagi nakapanalamat. Ayaman na niyan mga pagari ko si iko agama na ketanto so parateya si iko mu'min o masampur na unang kaya duwatiman. Mana so kasabar agu so kapanalamat ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Kesampurna, ketanto so paratiyaya si iko mu'min, amay ka masampurna unso kasabar, aguso ayamanan yan na kapanalamat si iko Allahu subhanahu wa ta'ala. Giyaya andaman na ya, ipilayam tano, iptirin tano sa mga ginawa tano ang kaiya, ayamanan yan nakapentang si iku Allah naguso kasabar si erkanyan akad ng tanwa Rabbul Alamin kasaya masasampur na so di tano di ipagusayin akas ayamanan yan na paratyaya. Gito'y sabab so mga tao ang mga sasabar so mga tao ang mga papantang nasiran so mga tao babantugan ko kitabu Allahu subhanahu wa ta'ala. Nagusiran sa mga tao apimataanan o kadnan tanwa Rabbul Alamin imbagay niyan kiran so balas ada ayat yan taman. Siran sa mga oripen, mana siran sa mga oripen ang mga papantang apimataanan wallah. Tiakid wallahu subhanahu wa ta'ala imbagay niyan kiran so balas ada aban yan itungan. Pagkasabutan ng sikokater o kadnan tanwa Rabbul Alamin at yan man iya innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Matamataan ituman din ko mga sasabar, ituman ko mga papantang. So badasiran bighairi hisab ada aban yan ay manan yan na diyang ka da aban yan itungan. Para nasi ko mga tao ang mga sasabar. So mga sasabar mga oripan ang mga papantang nasiran sa mga pagtaw, siran sa mga oripan ng Allah subhanahu wa ta'ala ababidiran so tabang wallah, siran sa mga tao ababidiran so hidaya o kadnan tanwa Rabbul Alamin. Ginan isabab ay nisugur ka tanwa wallah so kasabar kakagia ron mi bababid so tabang wallah kagi ayah sabab nandudun so hidayatu Allah subhanahu wa ta'ala sa kiyataruan yanon sa tiga na wasbiru innallaha ma'as sabirin. Sabar kanu pentang kanwa tigu Allah subhanahu wa ta'ala kamata-mataan na swalla na babid o mga papantang mata-mataan na sukad ng tanwa Rabbul Alamin na babid o mga sasabar. Liyasampan mga pagarya siko agama Islam na o pa makapagilitan na ayaman adadaitan o nakuda
Nagyang koto ataw kanalian si iko agamatan wa Islam. Ayadadaitan unakuda nagyang koto ataw bubekanan o titu-titu aparatias iko kadnan tanwa Rabbul Alamin. Dadaitan unakuda apkebaloy anakuda kepili emananin na dato nagyang koto orepen andudun so kasabar. Dudun so emananin nakapantang. Pitoro kadnan tanwa Rabbul Alamin. Waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Pada kasabot sa giyang kaya katero kadnan tanwa Rabbul Alamin. Bialoya miso sabad kiran atigwalla ang mga nakuda. Yahduna bi amrina pupamandu si iko suguan na miyatigwalla. Aya makapupamandu si iko subuan wala na so tawa adna kanalyanun. Adna katawin niya si iko agama. Lamma sabaro si iko mas akya sebariran. Di siran di makapamandu si iko mas ayamanan yan na kya sebariran. Mga tao to abiyelo yu Allah ang mga nakuda sabab sa ipupamandu iran susuguan no Allah si iko mas akya sebariran. Antay niya mga tao ang mga sasabar. Mga tao ay ipupamandu iran susuguan no Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kanu bi ayatina yuqinun. Ginan sa mga tao ayamanan yan na bebekan ko piyagan nakanakan o puso iran sa manapnakaparatiya si ikwallah. Tutumang katsiran tatangkad niran sa mga ayatu Allahu subhanahu wa ta'ala. Giyang kaya kasabar agu giyang ko kalak si iku Allahu subhanahu wa ta'ala. Naamay ka mabaloy ni gumaano oripno Allah. Kakagia sa manusia na tabiat yan din adnap ket o napsiigon, adnap ket o na priiton, adnap ket o na yamanan yan na penengking kanian, na opa makasuoripan na maaymanan yan na mangguman yan ng kaya kasabar, mangguman yan so kasanggila, mana so asabar, wat taqwa, kalak si ikwal lagu so aymanan yan na kasabar, na so kapakay dumariit, so kapakatipo ay mananin na makatipo, so kapakasigo ay mananin na makasig, na daaban yan raka ay mananin na maprarad. Daaban yan raka maprarad. Ano sabab? Sabab saya pitero wallahu subhanahu wa ta'ala na tigana wa in tasbiru wa tattaqu. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum syai'a. Watig wala o pentang kanu o sabarkan watigu Allah subhanahu wa ta'ala nagumananggila kanu kalaki so Allah subhanahu wa ta'ala la yadurrukum kaiduhum syaya nada akibinasar kanu o tipuiran amay takabu ina so ay manan yan na mamakatipo mamakasiig na asarang guma nakasutito kasabar gumaan na kaso ayamanan yan na kasanggila kalak si ikwala na di ka kabinas ano mamakatipo. Wallahu bima ya'maluna muhit. Mata-mata na so Allah subhanahu wa ta'ala na nasudiran diing gulaw laan na katawan yan. Katawan Allah subhanahu wa ta'ala so diing gulaw laan ng kota mga tao. Amang ngararata kadiyat. Pada pa na katerokad ng tanwa Rabbul Alamin. Na so kasabar aguso kalak si iku Allah subhanahu wa ta'ala na misasangkot saya so kamapian tanu ang mga urip niyan. So kamapian tanu aditano di ipulodobaan, ditano di imbebenugan, na misasangkot ko kasabar aguso kalak si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Gina ni sabab pa ini siguro katanukad ng tanwa Rabbul Alamin. At yan manayaya ayuhalladzina amanu sbiru wasabiru warabitu wattaqullah la'allakum tuflihun. So myamaratiaya nasabarkan watigwallah nagusasabarakan mana tutubaywakan si iko kapentang warabitu nagumbabi-babi dekan watigwallah wattaqullah nagukalak ni su Allah subhanahu wa ta'ala. Anda sabab, umakapantang kano, o sasabara kano,
babi dekano nagu o ikalaki so Allah subhanahu wa ta'ala napakaptagumpi antano wallah pakadagentan wallahu subhanahu wa ta'ala sabab san na san misasangkot so kamapian tano aditano di imbebenugan so kapian tano kamapian tano sa giing kaya dunia kamapian tano sa alungan amauri na misasangkot pada kasasangkotanon lagi ang kuto akasabar na gusto kalak si iko akad ng tanwa Rabbul Alamin. So mga sasabar, mga papantang, nasiran sa mga tao ap kababayan wallah. Naw kabaya ka kababayan nga wallah, nasabar ka. Anto na Peter walatina, wallahu yuhibbus sabirin. At swalla na, kababayan yan sa mga sasabar. Swalla na, kababayan yan sa mga emananin na mga papantang. Pada panapitero yan natigyan na wabashiris sabirin pupumanatuling ka sa mga pipya sa mga sasabar, mga papantang alladhina idha asabathum musibah ang tagyang kaya mga tao pupumanutulan sa mga pipya, mga sasabar anto na andini ba betadiran siran sa mga tawa igira amia sugat siran at yuba alladhina idha asabathum musibah siran so mga tawa igira amia sugat siran at yuba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un diran ditero na mata-mataan as kami na kapar kami wallah nagumata-mataan arong kami rumbu pakandud ginan isipat to mga tawa ay manani na mga sasabar masugat siran at yuba nadiran diteron so inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nasabab sa giyang kaya sifat amapya matarima siran sa mga tapang Allah subhanahu wa ta'ala nato na Peter wallah ulaika alaihim salawatum mir rabbihim wa rahmah siran sa mga tao ay mananin na miyapatut kiran so maapu Allah agusulimu iyan siran so mga tao amia patut kiran miya wajib kiran so maapo Allah aguso limu iyan wa ulaika humul muhtadun agusiran nasiran man atig wallahi miya makakadagsi ko untol pada besa mga tanda o mga tao amya nga tuturo nagyutos sa mga tao ang mga sasabar mga papantang ang mga lekalak si ikwallah siran sa mga tao ay mananin na pipetot kirano Allah so maapian aguso limu iyan so limu wallah aguso maap wallah na miya karaniranis iko mga tao ang mga sasabar mga sabab san mga pagari ko si iko agamatan agama Islam na ayam malalamba napakaisa anto na besipter o nakasabar anto na ikatantuan ng kaya kasabar tunay katantuan ng kaya kasabar aditano di pagusain naaya ka ba sa mga ulama sa lugar na aya tiran akasabar nagyang kotwa kasapar kakontrol alhabs gyung ta kinwasa gyung ta habsa kontrol na ka ang kotwa ginamang ka aya manan niya syara na kontrol na ka ang koto ginawang ka si eko aya manan yan na nakandedangin naguso dila ka na kontrol na ka ko kapamanaro sa mga pimbarangsan naguso ang mga anggot aka na kontrol na ka o di ay manan yan na banyan di kandedangin ya ginawa niyan giyang kotwa ibarat yan na iplampas yan na lawas yan dinian di isetenglaan na aparasyan pupengakatan yan ginawa niyan na yamanan yan na ginan yamanan yan na sebar na kailangan na dinan manggulola sa iko mas akatiuba o Allah sa iko orip niyan mu'min sabab sa kanyan na mapaparatya ya kontrol na ka ginamang ka sa baka di ay manan na kada isa panginam kulimu wallah kontrol na ka ang kota dila ka sa di ka makapupumanaro sa mga rarata di ka makapupanundit dapter wala kasi ikaw awid akal ka kana ba nga di pamanaro ang kota minisugat ka atiyo ba di ka di penus iko salakaw si iko Allah subhanahu wa ta'ala tamang sa imananin na ay da nga ibarat na pedap kilitan sa giyang kaya social media taman sa ipagpus so kuan rata ginawa barang-barang apkilita mga susunan ng kaya ay manan yan na mga tiyuba ay manan yan na pantag sa ay manan yan na syakwa
kasakwa si iku ay manin na salakaw si iku Allah. Dabanan kiugu pamapia. Naba anak perangger ka, naba anak kingger ka aguna, way mananin na mi post ka si iku, mi post ka sa iyang Facebook, so awid ka akal. O tito ka mu'min na pinggin na kaaginawang ka sa diga makapumanaro ay panubang mi post. Na mananin naginan kasabar. Sabab sa sukasakwa at igo mga ulama sa salakaw si iku Allah subhanahu wa ta'ala na mababatal yan sukasabar. To soto sa daabang ka kasabar. Upo nga madakali ka pamanaro, doon tunad na miya suak na yan, akang bukod manambayang, nabukod na ya pitundugi ang mga tiyoba. Jadi tunad na nga ya, nakadnang ko, tunad na nga miya suami, pamilya, bakabid na akwan, tiniyoba, di kabid na kerintasan sa mga awid akal. Na ayamanan yan na, makasusurangan na kukasabar. Aya patut si mu'min, aya sasakat na si muslim, naging kutua. Ay manan yan na titik na sa kanyan, babakan sa kanyan si iku, ay manan yan na mga tiyuba, wallah, kontrol niyan ang kuto, ay manan yan na dila yan sa bas kanyan di makasyakwa, bas kanyan di manan yan na makapreklamo si iku mga tapangunukad ng tanwa Rabbul Alamin. Ito na ipasuan yan, si ikapsyakwa si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Si ika pembalingan ko kadnan tanwa Rabbul Alamin. Sabab sa kanyan, napakanak kanyan, nagupkailay kanyan, nagus kanyan, ilbi amatao si iko kamapian ka. Kenapa niyan kabadal so? Kasabar. So kasakwa si iko Allah, kapanun si iko Allah, kenapa niyan, kenapa ito ay mananin, napakabatal ko teruna, kasabar kagiuti mataan atau matanto si iko kasabar. Hilaman sa mga nabi, siran na mangararani siran si iku Allah, mga tao siran ang mangararani siran si iku Allah, na ay manan niya na siran imang alay tiyuba. Tunay Peter o Jacob, o kaya Pangiron o Allah subhanahu wa ta'ala, aya Peter o Allah subhanahu wa ta'ala, aping gulaw la o Jacob, naging o tatigwala, innama ashku bathi wa huzni ilallah. Innama ashku bathi wa huzni ilallah. Mata-mata na tiyo Yaakub asakan na siya kang bupupano na subuko akan agu surat aginawakan si iku Allah. Na nabi ito. Siya niya bupupano na subuko yan agu surat aginawan yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ato na Peter ay mananin na Ayub alaihi salam. Ay mananin na miya katatalan takaon so pimbarang ang mga tapang Allah subhanahu wa ta'ala. Na may laman ng uta Peter yan, anni massani yadur wa anta arhamur rahimin. Mata-mata na sa kan atigo Ayub alaihi salam, na namiya sugat ako atiyuba wa anta arhamur rahimin. Nagumata na sa kanas kay lebi ama kalimuon ko pupangalimu. Naman ito kasi isiran di ipanun si ikwalla. Na opan o tinudi o pamaka petengi ama pamikiran, na sudiran di kapunun si ikwalla, diran di kapamanis iku Allah na kenapa tardas ay mananyan na pendiri suniran ng kotwa at aginawiran kapaka iislanting niran ang kotwa diran di kapanunas iku Allah subhanahu wa ta'ala sila-sila si iku kadnan tanwa Rabbul Alamin anni massan yadur mata-mata natin na sakan na may sugat akwa morala tiyo ba wa anta arhamur rahimin na sakaat yung kadnang ko ilabi ama kalimuon ko pagpangalimu. Makasababsan na panitano si kukad ng tanwa Rabbul Alamin kesabutan tanwang ayap tiro naka emanan yan na kasabar akan ba ka emanan yan na naptero-ptero dan sehingga pupununas surat aginamang ka sehingga pupununas ikukad ng tanwa Rabbul Alamin. So maso mga fadila mga kalbihan ang kaya emanan yan na kasabar na madakal sumya nga aloy miya kadakal sumya nga aloy sa hadith inisugo o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam so ay mananin kasabar si ikaw mga tapang Allah kaaya betado nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ipupamang doon yan si ko ummat yan akatarimairan ko mga tapang kadnan tanwa Rabbul Alamin si isiran makapagapas si iko Allahu subhanahu wa ta'ala
agyang ko to akabasa tanong aso Allah nas kanyan iding gigira-giray dagus kanyan iding babaya-baya na emanan yan na emanan na sabu sa kabaya yan na mapunggulaw la kapakay asambi yan raka ang kotamya initiyub ka sa mas mapya adiging uta emanan yan na miyada ginay sabab aso Ummu Salama radhiyallahu anha na pepenutul niyan atigen miya nagkanatigen na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ginyan diiteroon atigen ama min muslimin tusibuhul musibah da atigen muslim masugat kanyan at tiyoba at terunian so inisugu nu Allah managing tuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nagu induan yan so Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairam minha illa akhlaf Allahu khairam minha dia ini dipanutul no Ummu Salama may nagakanan na natigan sa eko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada muslim masugat kanan at tiyuba malagi do tiyuba amala anta kamay to si may sugat ko ginamanin ang kotabata din yan kebubayaan anta kasi ko pamilya niyan si ko tamukyan anta kasi ko sa lakausan natiro niyan so inna lillahi wa inna ilaihi raji'un agu induan yan ang koto Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairam minha na inunta atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sembi anunuto Allah subhanahu wa ta'ala sa mas mapi adigiyang kutwa initiyub uno kadnan tanwa rabbul alamin falamma mata Abu Salama kagiyatigu Ummu Salama matay so Abu Salama agito so karomanian mana kagi ko mabelus kanian matay so Abu Salama na qultu ayyul muslimina khair min Abi Salama. Di na di imimbitir ay ginawa niyan. Pitero akan natin. Mana, di na di matiro sa ginawa niyan. Baadong panatiyan ko mga Muslim makalawan sa kapya ko Abu Salama. Sabab sa giyang ta, aya katawin na si ko karomanian na daapakalawan sa kapya. Daapakalawan sa kapya si ko karomanian. Na ipkumamasanin ang kota ketero no nabiya sa tawatiro niyang utapitero tanong na sumbiyan no Allah sa mas mapiadi so miya minitiuboon. Naip ko mamasan yan, tinabapan ay manan yan na bapan Muslim makalawan si Eko Abi Salama sa kapya. Kenapa niyan mapipikir ubas kanin mapengaraw mo Rasul? Da tagin pa niyan sabas kanin mapengaraw mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ugad na ipka mamasan yan to baad na emanan yan na baan panamakalawan si Eko karoman yan sa emanan yan na kapya. Sila ayon no to. Thumma inni qultuha orian yan atiwu Ummu Salama na pitiru akan to. Mana pitiru yan so inna lillahi wa inna ilaihi raji'un agu ininduan yan so Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairam minha. Ini pitiru ano to atigu Ummu Salama na siyang bienrakan Allah so ay mananin Abi Salama asudun so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabad na makalawan si iko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arahmatan lil alamin. Laman to ay manan yan na benar-benar sukatir o Nabi sallallahu alaihi wasallam kawahi na kailangan naging kutwa ditano di matero so inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ko kaya pangirkatan wala malagi do ay manan yan na niyawa am ini pangirkatan wala antakas iko mga ginawa tano, antakas iko mga tamok tano, pamilya tano, antakas yung nganinsan ay mananin init pangkatano Allah na ditano ditiro ng kayadua. Inna lillahi wa inna ilahi raji'un agung ta Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairam minha. Ay manan yan na mismo ednam yakang gulaw-lawn na so Ummu Salama. Makasabab san mga pagari ko aki pagadatan kisasilaan nasopman so ay manon yan na karayag ang kaayaptero nakasabar na nakapakay anong so kaya nagatanuron si ko mga bangsa tanong mga kakatanong ang mga ulama apupugusay niran ang kaya mga katanto no kasabar na sa dosong tanuron kapakaya si tanubu mambu ayat ang kaya video tano live video tano insya Allah.
So kasabar at mga ulama na talo ng klase. Talo ka klase so kasabar. Pag nairon na sabar na ka so ay maanan yan na mga suguan o Allah. Ano man ay kasabar ako mga suguan mo? Ibarat na biya tengah-tengah igira subuh na sabar na ka anggota ka tengah o ay maanan na subuh. Sabab sa itindig ka so sambayang. Ay maanan yan na malakay tamok amya pato trakaso kabagay sa zakat na subur na kaangkot ay manan yan na kambagay nga sa zakat sabab sa yung takap kubi nga si kotamok ka na di bumargargan ay manan yan na kapalabati nga sa zakat amya kargargan si ibu ginawa na subur na kaangkot ay manan yan na kargan yan subur na kaangkot ay manan yan na masyaka mapapadalam si kubulan Ramadan sabab sa yung kota suguan raka wallahu subhanahu wa ta'ala ipunggulala na kaso suguan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua mga pagari ko si ikwagamat tanong agama Islam na sebar na ka ang koto maksiya sa dingkon ay mananan na kisaw na ka. Sebar na ka ang koto maksiya genggen na kaon aginawang ka sa taman sa dikon misaw na ka. So ibarat na kami so kapriba na separa na kaon so ginawang ka. Tama sa dingkon tamang gulaw la. Kama misa kapkilaw no sabaad. Nagumapi akap kagdamay ranon. Sebar na kang kota kamis o kakwasa ay mananin na suburno. Sebar na kauto na ay mananin na buntadan na kasebar. Di ka kusa suburno sabab sa ay mananin na inisugur kanan, inisapar kanan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sebar na kasulangwan taman inisaparo Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatalo, nagyang kota sebar na kasulang ulangwan o mga tapang mo Allah sa terima na kaapuno to sa ikukadnan tanwa Rabbul Alamin sa datad ng kota kaya pagusay tanoron. Sa panginitan si iku Allah subhanahu wa ta'ala kaya puro tantan mo ini sa may to andao sa mabalitan no paduman si iku ay mananin na kapupaginitaw tanong sa giyang kaya dunia taman sa maparolitan no so limo wala aguso maapian sa gid ni ay mananin na ditanod kasinanada ay mananin na kaplemas iko mga ginawa tano sa giyang kaya bendingan tano bat tabu di laboron pagkamar katano ang kaya bulan Ramadan aginan din imya kadala ipumbiat yan rakatano sa pagkandud ng rakano buso salam wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.